ГӀалгӀайн къомах болчу нахе питанех ма Ӏехало аьлла, леррина кхайкхам бина Къилбаседа Кавказера хьал девзаш, иза шен тидамехь а латтош волчу, вевзаш волчу Оьрсийчуьрчу журналисто Шевченко Максима. Цу хьокъехь леррина видео арахецна цо шен YouTube-ерчу каналехь. Нохчелла гергара халкъ дац шуна кху дуьнен тӀехь, гӀалгӀай. Цхьа а вац шуна нохчел гергара. Муьлхха а хьо реза воцу нохчо, гӀалгӀа, иза хьан шеко йоцуш ваша ву. Хьуна иза дика хаьа. Цундела ас цкъа а къобалдийр дац нохчашца дов лелор, боху Шевченкос. Нохчийчоьно шен территори лаьрра ГӀизлар кӀоштан дозанца долу лаьттан дакъа Дагестан агӀоно цхьа а жоп ца деллачул тӀаьхьа. Цунах лаьцна хаам бина Нохчийчоьнан парламентан куьйгалхочо Даудов Мухьаммада, яздо «Кавказский узело». Цул сов, Нохчийчоьнан Ӏедалан векало бинчу хаамца, маслаӀат каро аьтту боцуш цхьа а хӀума дац Дагестанца. Цо дийцарехь, хьалхо нохчийн агӀоно Дагестанан Ӏедалшка кховдийнера, 73 гектар латта хийча дика хир дара аьлла. Цо билгалдаккхарехь, ГӀизлар кӀошт йоцург доза къасторца доьзна хаттарш цхьалха даха дезаш меттигаш ю Дагестанан БотӀлехан, Гумбетан, Цумадан кӀошташкахь. Некъан хьовзамаш уггаре а кӀезиг хиларехула кхоалгӀа меттиг йоккхуш ю Нохчийчоь. 2018-чу шарахь Нохчийн Республикехь хилла 227 цу тайпа бохам. Цу гайтамехь Оьрсийчохь хьалхара меттиг дӀалаьцна Чукотко а, Ненцойн автономин гоно а, 32 некъан хьовзам. Царна тӀаьхьа йогӀуш ю 206 некъан хьовзам хилла ГӀалгӀайчоь. Къола дина стаг лаьцна Гуьмсерчу полисхоша. ХӀокху беттан 3-чу сарахь курхаллачо шен киснара 4700 сом ахча даьккхина аьлла, цаьрга латкъам бина хилла Энгель-Юртарчу вахархочо. Иза динарг Илсхан-Юртара 41 шо долу вахархо хила мега аьлла, шеко йолуш хилла иза. Полисхоша ша левича, и стаг эр хилла ша къола дарна. Хилларг толлуш ду бехкечунна таӀзар даран Ӏалашонца.